Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй снысан кодтой Милдзыхты Вячеславы. Равзӕрстой йӕ горӕты минӕвӕртты ӕмбырды рӕстӕг. Конкурсон къамисы уӕнгтӕй йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыд 26 депутаты. Милдзыхты Вячеслав бирӕ азты фӕкуыста бӕрнон бынӕтты. Разамынд лӕвӕрдта энергетикон къабазы архайдӕн дӕр. Ног разамонӕг ӕмбырды фӕнысан кодта, фыццаджыдӕр йе ргом цӕмӕ аздахдзӕн, уый. Хочу поблагодарить в первую очередь комиссию, которая оценила мою стратегию развития города и, естественно, депутатский корпус. Есть полное понимание у нас, я думаю, оно продолжится и будет плодотворно. По стратегии, я вам скажу, планы грандиозные, но это не для красного словца, это действительно факт. Хозяйство очень большое, его надо развивать, все проблемы, они наверху, они известны. Так что будем работать, я думаю, дней через 100 мы с вами вот так встретимся, да, и обсудим, на что мы способны, посмотрим, сможем ли что-то сделать или нет. Но я не сомневаюсь, что у нас все получится. Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды ма дзырдтой ноггуырдты нымӕц къаддӕр кӕй кӕны, ууыл. Горӕты администрацийы экономикӕйы управленийы разамонӕг Битарты Лаверы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, 2020 азы ноггуырдты нымӕц 2019 азимӕ абаргӕйӕ цыппар ӕнӕхъӕнмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты фӕкъаддӕр. Ӕдӕппӕтӕй та Дзӕуджыхъӕуы цӕры 320 мин адӕймаджы.